Sebuah rumah di Bojonegoro roboh setelah diterjang angin kencang. Namun penghuni rumah tidak menjadi korban karena sedang tidak di rumah saat peristiwa itu berlangsung. Kencangnya angin juga merusak belasan rumah warga seperti atap genting yang berterbangan. Kondisi rumah Imam Juwari warga desa Lengkong, Kecamatan Balen, Kabupaten Bojonegoro kini porak-poranda. Rumah bangunan tembok permanen dengan rangka atap bambu ini roboh setelah diterjang angin kencang. Menurut warga setempat, peristiwa itu bermula saat angin kencang seperti akan datangnya hujan melanda wilayah ini. Angin kencang berlangsung sekitar 10 menit. Selain merobohkan rumah milik Imam Juwari, angin juga merusak belasan rumah lain seperti atap genting yang berterbangan. Beruntung peristiwa itu tidak menimbulkan korban jiwa. Imam Juwari bersama anak dan istrinya, Nining, saat kejadian sedang bersilaturahmi lebaran ke rumah sang kakak. Kejadiannya kapan, Mbak ya? Tadi malam. Tadi malam. Itu waktu itu peristiwanya gimana, Pak, awalnya, Bu? Ya habis maghrib itu terus ada angin gitu loh. Jadi ada angin kencang sebelumnya ya? Iya. Ini terus ini gimana keluarga waktu kejadian? Saya dan suami saya main. Nggak ada yang tertimpa, Mbak ya? Enggak. Kerugian korban akibat rumahnya roboh diperkirakan mencapai belasan juta rupiah. Dari Bojonegoro, Dedi Madi, iNews melaporkan.